Mija, dođi nam. Dobro. Bilo mi je drago što sam vas upoznala. Stvarno ste divni dečki. Mogu reći da ste mi vratili vjeru u muškarce i da ste s razlogom ovdje. S razlogom ste gospodini savršeni i bilo mi je drago, evo. Imat ću samo lijepe uspomene. Hvala ti na svemu, hvala ti što si bila dio ovoga i mimo toga mislim stvarno da si cura koju vridi upoznat, drago mi da sam ima priliku, drago mi je da si ostala, da si ti pustila kočnicu ispred mene i da sam ja to pripoznao i stvarno imate ovdje upoznat. Pa žao mi je što idem. Mislim da mogu. Opet bi sve isto. Žao mi je. Sve mi je priraslo od srcu, ekipa, i Šime i Miloš, cure. Žao mi je što ovo sve napuštam. Znam da sam možda stala do finala, da bi vjerojatno opet bi išla kući, sve bi se opet raspalo. Ali mi je dosta emotivno sad trenutno. Cure, sretno vam. Birajte srcem, nemojte glumit, budite kakve jeste. Divne ste iznutra kao izvana i neka prava pobjedi. Hvala ti. Hvala, Mija. Biraj pametno. Mija, i meni je drago što sam te upoznao i hvala ti na nekom vremenu. Pozdrav, Mija. Može pljesak?